العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الشراط المستقيم شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mari sama-sama kita baca Maulidur Rasul. Mudah-mudahan kampung Pitu Kapuk dikasih keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Faya ayyuha rajun minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alaihi. Wa ya ayyuhal musta'aqun ila ru'ya jamalihi sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alaihi. Wa ya man yakhtubu wisalahu يغزوته ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صحابة يا ربي وارض عن السلالة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صلي
صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم للمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وصدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه. وأسني بحمد موارده سائغة هنية ممتدئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المتكل في القرآن الكريمة والجباه. واستمنح الله تعالى رضوانا يخص الإطرة الطاهرة النبوية ويعمه الصحابة والأتباع وموالا. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية
وحفظا من الغاية في خطط الخطأ وخطام وآشر من قصة المولد النبوي برونا لسانا وقريا ناجما من النسب الشريف اقدر تحل المسامع بقلا واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله أتر اللهم قبره الكريم بأرض شديم صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب اسمه شيبة واسمه شيبة الحمد حملت قصال والسنية ابن هاشم واسمه عمر بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي يتم الارتقاء لعليا ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصي في بلاد قصي ضاعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرام المحترم فحمى حمام ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن أوأي بن قالب بن فحر واسمه قريس واسمه قريس وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جن عليه الكسير ورقضا ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدب البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى ابن مدر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا سلك نزمت برائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبا وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى فعزم به من عقدها تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المتقى ناسب تاسب الأولى قال انتتا نجومها الجوزاء أبا ذائك ذو سدد وفخار أنت فيه اليتيمة والأسماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من صفاء الجاهلية أورد الزين العدراقي وارده في مورده العلي ورواه حافظ الإله كرامة لمحمد تَرَى
أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير إبراهيم البحية وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وبنيه عبد الله أدر اللهم قبره الكريم بعرف شليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية صلى الله عليه وسلم توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله صلى الله عليه أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شعرا وسقيما يعانون سقمه وسقواه ولما تم من حمله على الرادي تسعة أشهر قمرية وآن للزمان أن يجعل عنه صداه هضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من العذيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أسرع البدر الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك سلام عليك يا رسول
السلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا رب فارحمنا جميعا.
من شهيات الوداع وجب الشكر علينا من دعا لله داما. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غرام، ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وزهاء، يوم نالت بودعه بنة وهب من فخار ما لم تنله النساء، وأتت قومها بأفضل مما حمت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء، وتوالت بسر الحواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهنا. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية، فتوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرمى. أتر اللهم قبره الكريم بعرف سديم من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم dari kami. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Acara selanjutnya yaitu sambutan. Insyaallah sambutan ini yang akan disampaikan oleh Kepala Desa Bojongrengit yaitu Bapak Lurah Hendra. Kepadanya kami persilakan dengan secara hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat bener lah ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Amma ba'du. Yang saya hormati dan saya muliakan bilusus kepada orang tua kita, guru besar kita, Abah Kiai Haji Ibrahim, Bapak Kiai Haji Ahmad Auza Ibrahim dan Abah Kiai Haji Samlawi
kita doakan kepada para orang tua kita, guru-guru kita selalu berikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang saya hormati, semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kepada tokoh masyarakat, para ustaz, para ustazah, belusus Bapak Ustaz Sanadi, Bapak Ustaz siapa tadi ya? Rafi Udin, Bapak Ustaz Amil Amin, Bapak Ustaz Amil Marta, dan para ustaz, ustazah yang lainnya yang tidak saya sebutkan satu persatu namun tidak merasa hormat dan takjim saya. Yang saya hormati dan yang saya banggakan, segenap panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik dan anak-anakku sekalian yang hadir pada malam ini, semoga kita semua selalu diberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang saya hormati sahabat saya Bapak RW Uding, enggak kekenalan ya. Lama jagoannya udah putih tuh Pak RW itu. Ambura. Yang saya hormati dan yang saya banggakan kepada teman-teman aparatur desa Bojongrenget, Bapak RT, Bapak RW dan Bapak Mandor, semoga kita selalu berikan kesabaran, rahmat hidayah serta makfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Puja dan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di malam yang berbahagia ini, di tempat yang mulia ini, kita masih diberikan nikmat sehat umur panjang sehingga kita masih bisa berkumpul, bersilaturahim, bermuajahah dalam rangka mensiarkan agama Islam. Selawat dan salam tak lupa kita limpahkan kepada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memimpin kita dari zaman kegelapan, dari zaman jahiliyah hingga kepada zaman yang penuh dengan ilmu pengetahuan seperti di era modernisasi sekarang ini. Pertama dan utama, saya ucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada panitia dan masyarakat di khusus jamaah Isra Mi'raj malam hari ini. Kalau pada kesempatan ini saya baru datang tapi nyodok paling duluan ini, karena saya baru selesai menghadiri acara istipalan anak-anak saya. Ibu anaknya udah istipalan nih, udah. Dan kebetulan malam hari ini ada keluarga saya yang meninggal di sepatan. Makanya saya bisik-bisik tadi ke panitia, saya duluanan dah, karena saya ditunggu sama saudara yang lain mau ngajak ke sepatan. Tapi insya Allah, mudah-mudahan kehadiran saya di sini bisa memberikan arti yang bermanfaat untuk masyarakat desa Bojongrenget, khusus warga kampung Pintu Kapuk. Dan saya juga mohon maaf kepada panitia penyelenggara nih, kalau beberapa waktu kemarin panitia bolak-balik nyaring saya, rada susah ketemunya. Dikarenakan memang belakangan hari ini banyak kegiatan-kegiatan saya yang harus berada di luar. Namun semua itu jangan mematahkan semangat, jangan membuat masyarakat khusus panitia peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini merasa lelah, merasa jenuh dan hal-hal yang lainnya. Harus tetap semangat. Peringatan Isra Mi'raj, peringatan Maulid harus kita lestarikan di bumi desa Bojongrenget yang kita cintai ini. Tapi ingat, saya sering mengatakan peringatan hari besar Islam, peringatan Maulid, peringatan Isra Mi'raj jangan hanya menjadi kegiatan seremonial biasa. Jangan hanya menjadi kegiatan rutinitas tahunan biasa. Tapi yang jauh lebih penting dari semua ini adalah bagaimana kita mensuri tauladani segala ajaran, segala tuntunan dan bimbingan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj kita tahu di mana kita umat
Rasulullah mendapatkan perintah. Perintah apa, Bu? Perintah sholat ya? Bu, perintah sholat bukan? Oleh karena itu, mari dalam momentum peringatan Isra Mi'raj malam hari ini, kita tingkatkan ketakwaan kita, kita tingkatkan keimanan kita, kita perbaiki ibadah kita dan sholat-sholat kita. Setuju, Pak? Terlepas dari peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini, saya memberikan informasi, saya memberikan berita kepada seluruh lapisan masyarakat Desa Bojongrengit bahwa saat ini pemerintah pusat maupun pemerintah daerah sedang atau mengadakan program BPJS tenaga kerja informal. Apa informal? Informal adalah tidak resmi. Jadi kalau kemarin-kemarin yang punya BPJS tenaga kerja hanya masyarakat, hanya orang yang kerja di pabrik, di perusahaan, di bandara, tapi melalui program BPJS tenaga kerja ini semua lapisan masyarakat bisa menjadi peserta BPJS tenaga kerja. Apa keuntungannya? Keuntungannya yang pertama, kalau kita menjadi anggota peserta BPJS tenaga kerja, kalau meninggal keluarga kita mendapat santunan 42 juta, Bu. Dan kalau meninggal karena kecelakaan kerja, mendapat santunan 70 juta. Dan kepada anak kita, ahli waris kita yang masih sekolah, yang masih belajar, mendapatkan beasiswa sampai kepada tingkat kuliah. Program ini sangat luar biasa manfaatnya untuk masyarakat Indonesia, khusus warga Desa Bojongrengit. Alan wasalan, selamat datang kepada guru kita Bapak Kiai Ahmad Auza'i. Semoga selalu berikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sholat taubat dan keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu saya sudah menghimbau kepada semua aparatur Desa Bojongrengit untuk menyampaikan informasi ini kepada semua lapisan masyarakat di wilayahnya masing-masing, tidak terkecuali wilayah RT 26. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang mau mendaftarkan diri sebagai peserta BPJS tenaga kerja bisa langsung datang ke tematik, ketemu dengan Pak Eki selaku ketua badan usaha milik desa, daftar membawa fotokopi KTP dan uang iuran bulan pertama sebesar 16.800. Jadi BPJS tenaga kerja ini iurannya per bulan 16.800, Bu, Pak. Hitung-hitung kita menabung, Pak. Kalau kita nabung di bank, kalau kita nabung di rumah, sebulan 16.800 cukup buat apa? Buat lebaran juga nggak kebeli baju. Ya, apalagi buat nanti diwariskan ke anak dan istri kita dengan uang 16.800. Tapi melalui program BPJS tenaga kerja dengan uang 16.800 manfaatnya sangat luar biasa sekali bagi bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Kalau meninggal dapat santunan 42 juta. Kalau meninggal dalam keadaan, dalam kondisi sedang melakukan pekerjaan, dapat santunannya 70 juta. Anak kita yang masih sekolah dapat beasiswa sampai kuliah. BPJS tenaga kerja ini berbeda dengan BPJS kesehatan. Yang dikaper oleh BPJS tenaga kerja pada saat sakit adalah sakit yang diakibatkan oleh kecelakaan kerja. Siapa saja yang bisa menjadi peserta BPJS? Siapa saja yang memiliki pekerjaan dan penghasilan, walaupun itu petani, walaupun itu pemulung, walaupun itu tukang beca,
walaupun itu tukang sapu jalanan. Apapun jenis pekerjaannya, boleh mendaftarkan diri sebagai peserta BPJS Tenaga Kerja. Paham, Bu? Paham, Pak? Jadi mari, Pak. Oh iya, batasan usianya. Batasan usianya minimal adalah usia kerja. Dan maksimalnya tidak boleh lebih dari 65 tahun pada saat mendaftarkan diri. Abah Kaisam Lawi makanya udah gak bisa daftar nih. Ya. Jadi mari, Bu, Pak. Ini adalah program yang sangat baik, sangat bagus sekali dari pemerintah. Buktinya warga kita untuk Desa Bojongrenget mendapatkan 50 KPM penerima kartu BPJS Tenaga Kerja Rentan dari pemerintah Kabupaten Tangerang. Salah satunya adalah almarhum Bapak Endang. Beliau meninggal tanggal 7 Februari kemarin. Seminggu kemudian kartu BPJS-nya turun dari Pemda ke desa, dari desa ke keluarga ahli waris. Langsung bisa ngeklaim asuransinya tuh. Bisa ngeklaim santunannya sebesar 42 juta. Sekarang lagi diproses, tinggal nunggu akte kematian dari Dinas Catatan Sipil. Dan ibu-ibu mau klaim enggak perlu jauh-jauh ke kantor BPJS. Kalau BPJS Tenaga Kerja jam sostek mau ngeklaim perlu pak laring. Ya, yang kerja bener nih, perlu pak laring. Harus datang ke kantor BPJS, tapi BPJS Tenaga Kerja Rentan ini bisa melalui kantor desa untuk pengurusan pengajuan klaim santunannya. Oleh karena itu saya mengajak sekali lagi, saya tidak akan bosan-bosan untuk mengajak hal yang positif, hal yang baik untuk masyarakat saya. Program BPJS Tenaga Kerja ini sangat luar biasa sekali. Dengan ibu menabung atau membayar iuran sebulan 16.800, manfaatnya sudah sangat luar biasa sekali untuk diri kita sendiri dan untuk ahli waris kita pada saat nanti kita mati. Mau daftar nih, Bu? Bu, mau daftar lakinya nih. Bapak mau daftar? Daftar, Bu, Pak. Tapi kalau udah daftar, bayar jangan pertama doang bayar. Tiap bulannya harus disisikan. Jangan sampai kita enggak tahu umur. Kita enggak tahu apa yang akan terjadi pada diri kita. Malam ini saya bicara di hadapan Bapak dan Ibu sekalian. Besok pagi belum tentu, wallahu alam bisawab, umur saya bisa sampai. Artinya kalau kita sudah mempersiapkan diri dari sekarang, akan lebih baik daripada tidak sama sekali. Mungkin mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada panitia dan masyarakat serta jamaah maupun para guru-guru kalau malam hari ini saya tidak bisa mengikuti kegiatan Isra Miraj sampai selesai dikarenakan ada agenda lain. Sekali lagi saya berharap dengan semaraknya masyarakat melaksanakan peringatan hari besar baik Maulid maupun Isra Miraj ini merupakan bukti bahwa masyarakat Desa Bojongrenget sangat cinta kepada agamanya, sangat cinta kepada Rasulnya, sangat cinta kepada Tuhannya. Dan menjelang kita akan menghadapi bulan suci Ramadan nanti, mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan, selalu diberikan keselamatan, dan diberikan keberkahan milik rezeki untuk kita menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan nanti. Bilkhusus saya atas nama pribadi dan atas nama pemerintah Desa Bojongrenget mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Desa Bojongrenget, baik yang disengaja maupun yang tidak, baik dalam perilaku perkataan maupun kebijakan yang saya keluarkan untuk masyarakat Desa Bojongrenget. Apabila ada kelalaian, apabila ada kesalahan dan kealpaan saya, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Dimaafkan, Bu. Dimaafkan, Pak. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru saja kita dengarkan sambutan dari Kepala Desa Bojongrenget. Alhamdulillah kita dapat bocoran dari Pak Lurah bahwa memang sekarang pemerintah sedang membuka program yaitu BPJS Tenaga Kerja Mandiri. Bagi ibu-ibu yang mau daftar silakan ke desa, tinggal bawa KTP dan KK. Tujuannya itu seperti kita nabung per bulan, nanti bisa dicairkan ketika kita mau mengklaim. Kalau memang pingin jelas lagi, memang ada sekarang program dari pemerintah BPJS Tenaga Kerja itu mandiri. Kalau dulu BPJS Tenaga Kerja itu khusus untuk yang kerja, tapi alhamdulillah Pak Lurah menginformasikan kepada masyarakatnya agar bisa mempunyai BPJS Tenaga Kerja secara mandiri. Untuk selanjutnya, acara selanjutnya yaitu sambutan dari Ketua Panitia. Tetapi tadi panitia sudah menyampaikan, akan saya wakilkan untuk sambutan dari panitia. Saya sendiri mengucapkan banyak terima kasih kepada masyarakat Pintu Kapuk Desa Bojongrenget yang telah membantu dengan bantuan para ibu-ibu, bapak-bapak, para anak-anak didik Bapak Ustadz Amin, yaitu bapak saya sendiri. Alhamdulillah malam ini acara Isra wal Mi'raj ini terlaksana dengan berkah. Mungkin sambutan dari panitia hanya sekedar untuk mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas bantuannya, partisipasinya. Dan kami juga ucapkan banyak terima kasih kepada Pak Lurah yang sudah membantu acara kami. Berhubung waktu sudah malam, marilah kita lanjutkan acara selanjutnya. Acara selanjutnya yaitu pembacaan Tilatul Quran yang insya Allah akan disampaikan oleh ananda saudara kita yaitu Ustadz Hendra Abu Yasin dari Rajab Lancalabu. Kepadanya kami persilakan dengan secara hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir Bismillahirrahmanirrahim.
Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد
laylam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا one
ننزل من القرآن وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا بسم الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Baru saja kita dengarkan sama-sama yaitu pembacaan Tilawatul Quran yang mudah-mudahan baik yang membaca, baik yang mendengar mendapatkan syafaatnya dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
meningkat acara selanjutnya yang kita nanti-nanti, yaitu siraman rohani yang pertama yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Samlawi dari Benda Baru. Kepadanya kami persilakan dengan secara hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara saya pelan. Kenapa udah setengah tua? Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil 'azim. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asla bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Al-Ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati sahib. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama yang saya hormati kepada seluruh panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga yang saya hormati kepada teman kongko saya waktu di Rawajati, itu Bapak Ustadz Amin, teman kongko dulu waktu di Rawajati, kan kampungnya suwe digusur. Tapi alhamdulillah duitnya banyak-banyak. Alhamdulillah dengan berkahnya digusur, teman saya pindah ke sini. Saya mah semenjak jadi manusia baru ini kemari. Tapi alhamdulillah juga saya syukuri semuanya ini rasanya kebanyakan masih dalam suku saya ya. Ya dulu satu suku Rawajati, Rawarengas. Man saya mau pengen digusur mah nanjakal kagak. Alhamdulillah Bapak Ustadz Amin bisa pindah. Banyak lagi teman-temannya. Mungkin dulu mah ibu-ibu, bapak-bapak
ngelihat saya masih rada muda. Sekarang mau tua, bukan muda bukan. Kenapa giginya udah pada kagak? Mau memakai masker begah. Kenal Bu, Mas Emu ya kenal ya? Ya Muji dulu mah di Samlayo ganteng juga. Sekarang malah begitu amat. Saya juga suka ngomong sama teman saya yang sisanya di Benda Baru. Untung nih. Kenapa? Kawin dari dulu. Kalau sekarang belum kawin repot juga. Begitu ngaca, sih jelek amat ini. Nah, ya gitu Bu ya. Ya enggak apa-apa persiapannya buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala Bu ya. Juga yang saya hormati kepada guru saya, walaupun muda guru saya deh mah. Makanya saya ngomong rada ingis-ingis sedikit ini. Guru saya dia dulu ngaji, saya suka ngaji ke beliau. Cuma sekarang malas. Angkunya pengen ke Cilongok, ngajar ke Cilongok kagak, kebak itu kapuk kagak, ya suai. Udah ibu-ibu mah jangan ya, kudu ngaji Bu ya, ngaji. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, idza marartum bi riyadil jannah fartamu, apabila kamu kalian lewat ketemu ladang sorga, hampir di situ. Apalagi dari rumah ujung-ujung datang ke taman surga. Kemudian ada sahabat bertanya, wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, apa sih itu taman surga ya Rasulullah? Halaqatul ilmi, duduk di majlis taklim belajar ilmu. Pun kita kalau pergi ke Mekah mah, ke Madinah, kalau menyium haja, kalau kita masuk ke Raudhah sulit. Apalagi cerita kemarin yang pergi umroh pulang itu ke kudum apa dulunya itu aplikasi tak apa. Akhirnya saya tanya, terus nggak nyaba, enggak, karena waktu pulang. Udah, kita sama di kita banyak taman surga, Raudhah min riyadil jannah, yaitu duduk di majlis taklim. Seperti ibu-ibu, niatin ngaji Bu ya. Ngaji, ya, pahalanya besar. Ada dosa yang tidak bisa diampuni oleh sholat dengan apapun, ibadah apapun, kecuali dosa itu diampuni dengan sebab kita merasa apa kesulitan ngaji, tapi kita ngaji juga, dipikirin ngaji aja. Bila mana giliran pengajian, ingat pagi-pagi, masak ah pagi-pagi, nyuci pagi-pagi, karena ini hari anu kita harus ngaji. Nah ini dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga yang saya hormati kepada para tokoh masyarakat, para pemuda, pemudi, ibu-ibu yang semuanya yang saya muliakan, dan para asatidz lainnya yang saya tidak sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat saya dan takjub saya. Para pejabat pemerintah juga yang saya hormati berikut setapnya, juga yang dulu tetangga saya tapi sekarang juga alhamdulillah masih ingat ke saya, berarti masih ngaku tetangga sama saya, yang saya muliakan. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita pada malam hari ini kumpul sama-sama dengan warga kampung apa ini?
Bojong Renget ya. Bojong Renget ya. Borong Bojong Renget baru. Ya. Juga alhamdulillah kita juga bisa kumpul, masih dikasih hidup, Bu. Kemarin di saya banyak yang meninggal. Saya hitungin ada 6. Yang sebulanan tuh ada 6. Itu tiap malam tahlil melulu. Tapi gak apa-apa, Bu ya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala diterima amal baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita juga pasti akan mengalami seperti saudara kita yang sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita siap-siap aja, Bu ya. Siap-siap aja. Selawat serta salam semoga disampaikan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada malam hari ini kita terutama kumpul bersilaturahim saudara dengan saudara kita, tetangga dengan tetangga kita, bahkan saya juga sama guru saya tuh Kiai Ahmad Sujan apa Aujai bisa ketemu. Alhamdulillah ya, dengan wasilah ada para pemuda membentuk daripada panitia peringatan Isra Mi'raj junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati, pasti kita kenal Isra. Isra menurut bahasa jalan, jalan di waktu malam. Ibu-ibu dari rumah ke sini namanya Isra, Bu ya. Kemudian menurut istilah Isra itu ialah Nabi berangkat atau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa yang jaraknya sangat jauh, Bu. Kalau kita jalan nunggang dulu kendaraannya pernah ke apa tuh onta, itu bulanan. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya sepertiga malam, sangat singkat waktunya. Kenapa dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril? Jadi Isra itu, Bu ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa yang sekarang negaranya sedang dijajah oleh cecongor Israel. Ya. Udah lah orang nyelongcong cecongor aja udah. Tapi orang begitu dibomin juga orang mungkin banyak kaya. Kemudian Mi'raj. Kalau Mi'raj itu, Bu, Nabi selesai melaksanakan sampai ke Masjidil Aqsa, sholat ya, menjadi imam nabi-nabi yang lain. Setelahnya itu Nabi naik ke 7 lapis langit. Dari langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Rob-Rob ya. Nah, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak yang ditemui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelahnya menerima salat 50 apa mendapat wahyu dari Allah salat 50 waktu
juga perlu waktu Pak, asal-asal mulanya mau dulu diperintahnya. Begitu turun ya udah diterima, itu ketemu dengan malaikat Nabi Musa alaihi salam. Begitu ketemu dengan Nabi Musa dapat apa? Wahai saudaraku, alhamdulillah saya dapat perintah dari Allah supaya bisa melaksanakan sholat 50 waktu. Apa kata Nabi Musa? Waduh umat, jangan, gak kuat umat, 50 waktu bagaimana itu caranya ya. Udah balik lagi mohon, mohon lagi pada Allah subhanahu wa ta'ala, diturunin 5, sehingga 5-5 sampai 9 kali bertemu ya mohon, akhirnya dikurangin 5. Jadi sholat sehari semalam itu 5 kali sholat. Berapa Bu? Pak, 5 kali sholat. Nah setelahnya pulang malam-malam masih ketemu pulang, ntar ada guru saya yang ngurusin. Saya cuma sekedar idhol surur sebagai pengantar ya, karena saya mah satu juga alhamdulillah bisa ketemu dengan warga sini. Jadi ini saya kesini ya anggapnya saudara sebagai pengantar. Kemudian begitu sampai malam hari menjelang subuh, duduk kayak di dekat pintu Ka'bah. Kenapa? Ini si umat manusia, kalau saya kasih tahu percaya apa enggak. Nah akhirnya sebentar lagi datang rombongan Abu Jahal. Begitu datang rombongan Abu Jahal, ngomongnya Abu Jahal sambil ngeledek, "Hei Muhammad, ini ngapain sih?" Romanya kayak orang kebingungan. Apa sih yang kudu sampaikan? Udah ngopi belum? Bahasanya. Udah, kalau memang itu apa? Romanya orang kebingungan kamu. Jawab pertanyaan saya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah saya habis melaksanakan Isra. Apa itu Isra? Saya didatengin malaikat Jibril, diajak jalan kemana? Ke Masjidil Aqsa. Jauh amat. Yang benar nih. Di malam kamu ada di sini, kok pasti pagi udah di sini, udah ambak-ambakan, apa sudah aprak-aprakan kemana ke Masjidil Aqsa. Terus dari situ saya mi'raj. Apa itu mi'raj? Naik ke atas langit. Yang benar Muhammad. Masa iya bisa? Emang kamu punya sayap? Nah akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Abu Jahal, coba kalau benar-benar kamu mi'raj, coba angkat kaki kamu sebelah. Nah begitu diangkat, Nabi mah orangnya nurut, diangkat sebelah. Oh iya, nah coba angkat lagi sebelah lagi kaki kamu. Iya begini Abu Jahal, kalau saya angkat lagi sebelah lagi bisa jatuh saya. Tuh makanya, apalagi ke atas langit, 7 lapis langit, mana mungkin, kata Abu Jahal. Kemudian dipanggil sahabat Nabi yang namanya Abu Bakar. Abu Bakar kemari dah. Ada apa? Coba
kamu percaya enggak kepada Muhammad? Katanya dia Isra Mi'raj, terus naik ke 7 lapis langit. Kamu percaya? Bagaimana urusannya? Ji, kata Abu Bakar, kalau Muhammad mah jangan lagi ngomong begitu. Isra Mi'raj sampai Isra ke Masjidil Aqsa, sampai ke 7 lapis langit. Saya mah percaya. Lebih dari itu juga saya mah percaya sama Muhammad, karena dia mah teman saya lagi kecilnya, sebaya dengan saya. Dia itu belum pernah ngebohong, bukan seperti kamu. Jadi Nabi Muhammad mah belum pernah bohong. Nah makanya itu yang disebut Nabi akhir zaman, itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah kemudian kata Nabi Muhammad, datang lagi orang murtad. Nah, benar itu apa namanya? Kamu Isra Mi'raj, betul. Nah, untuk memutuskan masalah ini mah tanya si Ali. Ada yang nama Ali. Ali itu sahabat Nabi sallallahu alaihi sahabat Nabi termasuk menantu. Kemudian kata, datang ke Ali. Begitu datang ke Ali, ke Sayyidina Ali, "Hai Ali, benar itu Muhammad? Kamu percaya enggak Muhammad itu Isra Mi'raj?" Itu jawaban tidak dijawab apa-apa oleh Abu Abbas. Ali akhirnya nyabut pedang, dibuacok batang lehernya, mati. Kok orang nanya? Iya, saya mah udah tinggal bersihnya. Kalau udah orang datang ke saya menanyakan masalah yang tidak dipercaya oleh keimanan. Nah, ini sebat udah pemutusnya saya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala ialah salat 5 waktu. Salat tuh ya, bayah biar rajin salatnya, jangan sampai ketinggalan. Di samping kita salat, harus wajib mengaji. Karena sholat itu betul butuh ilmu, dan ilmu yang kita dapati itu harus digunakan. Bapak-bapak, ibu-ibu serta jamu sekalian, tadi saya sudah berjanji ya, saya masuk sifatnya pengantar ya dari guru saya, yaitu Kiai Ahmad Aujai. Orangnya masih muda ya. Kalau saya mah udah udah tua. Jadi hanya itu saja pula yang saya sampaikan. Mudah-mudahan pertemuan kita ini termasuk saya menjadikan pertemuan silaturahim. Mudah-mudahan kita semua nanti mendapat syafaat dari junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita cinta kepada Nabi, mudah-mudahan kita nanti dirombong mendapatkan syafaat dari junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ibu-ibu ya, ntar kalau guru kita berbicara dengerin ya. Setelah dengerin kita pakai ya, kita amalkan di rumah. Sebab dua cerita Bu. Namanya Ki Bahron. Di Bahron itu satu ketika dia ngajak muridnya kemana? Ke Kober, tau Kober? Kuburan. Itu di Bahron diikutinnya sama muridnya. Jarahnya lain, dia mah bawa pacul, bawa pangki, bawa tungkat.
begitu datang ke kubur, bukan baca Fatihah, dia mah ngagali kubur. Nah begitu ngagali kubur, kena si mayit itu, diambil palanya. Begitu diambil palanya, ya, kemudian ditojok kuping kanannya. Tahu ditojok bu kupingnya, palanya ditojok. Bagi ditojok kagak mempan, enggak tembus, mandeg. Nah kemudian setelahnya ditojok kagak mempan, akhirnya itu si kepala dibuang jauh-jauh. Keduanya ngegali lagi kuburan. Begitu ngegali kuburan, ketemu lagi pala. Dapat palanya, kemudian ditojok lagi kuping kanannya. Begitu ditojok kuping kanannya, masuk, enggak tembus, cuman tembus ke kuping kere. Dilemparin lagi jauh, dilemparin, ngegali lagi kuburan. Begitu ngegali ke kuburan, ketemu lagi, dapat pala lagi, ditonjok lagi kuping kanan. Begitu masuk dari kuping kanan, itu mah kagak tembus ke kuping kiri. Nah itu kepala itu oleh Ki Bahron diciumin, tengkorak diciumin. Ini sebagai murid penasaran, nanya, Tuan Guru, tadi saya lihat, saya perhatiin itu pala yang pertama ditojok kagak mempan, dilempar, dilemparin. Emang apa sih itu? Kenapa sih itu? Nah ini orang yang suka kalau ada pengajian, ya, kalau dia ngaji gak didengerin. Udah aja ngaji, udah aja beres, udah gak ada cerita apa-apa. Jadi gak masuk ilmu itu. Kedua, jadi ada pengajian juga pura-pura gak tahu aja. Makanya kudu ngaji bu ya pak. Ayo ngaji, penting ngaji, wajib hukumnya. Ya seperti kita sholat, kudu tahu ilmunya itu pak bu ya. Nah ini dimana adanya? Di majlis taklim. Kena makanya kata Nabi, majlis taklim itu diibaratkan taman sorga. Nah kemudian keduanya itu kalau yang ditojok tembus ke kuping kaki kiri bagaimana? Oh itu ngaji mengaji, men gak mau dipakai, ngedenger mau ngedengerin, men gak udah ngedenger. Tapi kalau masuk kuping kanan, keluar kuping kiri, berarti udah begitu aja. Ngaji mengaji tapi enggak mau dipikirin, ya, enggak diamalin mungkin. Itu kalau yang ketiga, itu ialah orangnya rajin ngaji, majlis taklim dia datang, kemudian masuk kuping kanan udah diterima langsung diamalkan. Oh begitu ya, makanya kita nanti kita dengarkan guru kita yang akan menerangkan tentang peristiwa Isra Mi'raj junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ngaji pak bu? Ngaji ya, ngaji ya. Kalau ngaji mah kita sebelum melangkah aja kita dosa kita udah dosa kita sudah diampunin oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan malaikat juga itu kalau ada orang mau ngaji
itu malaikat mayungin dari rumah sampai ke majelis taklim, bahkan hatta ke ikan-ikan juga apa namanya memohon ampun kepada orang yang mau ngaji. Bahkan kata Nabi ya, duduk di majelis taklim, duduk di majelis taklim enggak usah lama, satu saat saja, satu jam saja, itu pahalanya lebih utama daripada sholat sunnah 1000 rakaat di waktu malam. Gitu Pak. Sekarang saya tanya ibu-ibu, bapak-bapak, sudah pernah ngalamin sholat sunnah di waktu malam 1000 rakaat? Pernah? Pernah. Bapak-bapak, ibu-ibu, malam hari sholat sunnah 1000 rakaat pernah? Jawabannya belum. Sama saya juga belum. Makanya kudu mau ngaji gitu aja Bu ya. Nah, itu hanya itu saja yang bisa saya sampaikan sebagai pengantar. Lebih kurangnya saya mohon dibuka pintu maaf yang seluas-luasnya. Bila mana ada perkataan saja yang janggal, kurang dipaham, mohon kiranya dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Karena tadi itu saya cuma idkhalu surur saja ke sini. Karena insya Allah nanti dengerin guru kita Bu ya. Akhirnya saya tutup dengan ucapan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, selamat datang kepada guru kita Bapak Kiai Haji Ahmad Dairobi. Alhamdulillah sudah sampai. Sebelum meningkat acara selanjutnya, sambil kita jeda, sambil kita mendengarkan lantunan sholawat-sholawat hadroh dari tim majlis Sohibur Rotib Al-Hadad yang insya Allah akan disampaikan sama teman-teman, sambil kita menunggu untuk panitia, kalau memang ada masih ada konsumsi tolong dibagikan lagi konsumsinya. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قمرون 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 سيدنا النبي Allah Allah wa itra
Acara selanjutnya yaitu yang kita nanti-nanti, pembacaan Tilatul Quran yang kedua yang insyaallah akan disampaikan oleh guru kita yaitu Bapak Kiai Haji Ahmad Dairobi SH. Kepadanya kami persilakan dengan secara hormat. Ahlan wa sahlan fid nabi, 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 khairul anami anbiya, khair anami
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن ومن أراد الآخرة الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن وهو مؤمن فأولئك
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير ذرية
Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru saja kita dengarkan sama-sama pembacaan Tilawatul Quran yang disampaikan oleh guru kita bersama, yang mudah-mudahan baik yang membaca, baik yang mendengar, mendapatkan pahalanya, mendapatkan keberkahannya dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Meningkat acara selanjutnya yaitu siraman rohani dari guru kita yang kita nantikan sekalian penutup dan doa yang insyaallah akan disampaikan oleh guru kita bersama yaitu Kiai Haji Ahmad Aujai Ibrahim dari Pintu Kapuk. Kepadanya kami persilakan dengan secara hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar jangan ngantuk, ayo jawab yang kuat ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihil baratil kiram amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsajin faja'alnahu sami'an basira. Wa qala Rasulullah SAW, innama ana mislukum kalwalid liwalidihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasuluhun Nabiul Habibul Karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat guru kita Abah Ki Haji Muhammad Syamlawi, kita doakan supaya guru kita diberi panjang umur, sehat walafiat, amin. Guru kita ini bukan main tawaduknya. Saya dipanggil guru, aduh malu saya. Padahal beliau lebih sepuh lagi ilmunya. Dan kalau guru kita ingin istirahat, ya maklum sudah sepuh, silahkan Abah
ya saya sama-sama orang tua saya kalau begadang takutnya meriangin abah. Kayak baba saya ibu, kalau begadang takutnya meriangin. Ya kita berikan kepada guru kita, silahkan abah ya kalau mau istirahat. Oh punya utang. Yang terhormat guru kita Kyai Haji Ahmad Dairobi Al-Mukarram, Bapak Ustaz Rafiuddin Al-Mukarram, Bapak Ustaz Amil Amin, Ustaz Amil Marta, Ustaz Nadi, tokoh masyarakat Bapak Ahmad, Bapak Mandor, Bapak RW, PRT, seluruh jajaran panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musala apinya? Ini musala apinya? Oh majlis. Yang mudah-mudahan seluruh panitia yang sudah bergigih payah sehingga terlaksananya acara ini mudah-mudahan diberikan keberkahan. Amin. Dan seluruh donatur yang telah membantu sebagian rezekinya untuk terlaksana acara ini mudah-mudahan dibalas dengan rezeki berlipat ganda. Amin. Bapak, Ibu, hadirin sekalian yang mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Udah ngantuk belum, Bu? Kalau kita memperingati Isra Mi'raj, kita selalu ingat akan ayat Al-Qur'an di dalam surah Al-Isra di awal ayatnya. Yang setiap kori ketika acara Isra selalu baca ayatnya. Kita semua insyaallah sudah hafal, Bu ya. Ayo kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil arami ilal masjidil aqsa ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqal azim. Ketika kita mengadakan peringatan Isra Mi'raj, sering kita dengar mubalig-mubalig membahas awal ayat Subhanalladzi asra. Pada kesempatan ini kita membahas akhir daripada ayat tersebut, innahu huwas sami'ul basir. Innahu sesungguhnya Allah huwa adalah as-sami'u zat yang maha mendengar, al-basir dan yang maha melihat. Para hadirin jamaah sekalian, kenapa sebabnya dalam ayat Isra Mi'raj ini Allah akhiri dengan kalimat innahu as-sami'ul basir? Karena dalam perjalanan Isra Mi'raj, Nabi kita Muhammad SAW banyak mendengarkan kata-kata yang bermanfaat, juga tidak sedikit mendengarkan kata yang tidak bermanfaat. Dan kalau kita baca tafsir-tafsir ayat Quran, setiap mendengarkan, membaca setiap ada ayat Sami'ul Basir, kenapa Allah jelaskan sifat Sami' terlebih dahulu, sifat mendengar, baru diakhiri dengan sifat Basir. Begitu juga di dalam surah Al-Insan atau surah Ad-Dahri,
Inna khalaqnal insana min nutfatin amsajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Inna khalaqnal insana, sesungguhnya aku menciptakan manusia, min nutfatin amsajin, dari sperma yang bercampur. Nabtali, akan aku berikan cobaan kepada manusia. Faja'alnahu sami'an basira. Kemudian aku jadikan manusia itu, sifat yang pertama yang Allah jelaskan, sami'a, maha yang mendengar, basira dan yang melihat. Dalam sejarah Isra Mi'raj, ketika di langit pertama Nabi mendengar kata-kata assalamualaikum oleh malaikat Jibril, kemudian dijawab oleh malaikat-malaikat langit pertama, waalaikumsalam. Ketemulah dengan Abul Basar, Nabi Adam alaihissalam. Langit kedua, mendengar lagi Nabi assalamualaikum oleh malaikat Jibril, dijawab lagi oleh malaikat-malaikat penunggu langit kedua, waalaikumsalam, sampai langit ketujuh dan seterusnya. Tapi bapak-bapak, ketika di langit ketiga Nabi mendengar ada seorang yang memanggil Nabi, ya Muhammad, ya Muhammad, dari sebelah kanan. Tapi Nabi tidak menjawab. Kemudian malaikat, Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, siapa itu Jibril yang memanggil saya? Hai Muhammad, itu adalah orang Yahudi. Bagus kamu enggak jawab Muhammad. Kalau kamu jawab, nanti umat kamu bakal jadi Yahudi semuanya. Alhamdulillah. Kemudian dipanggil lagi Nabi kita, ya Muhammad, ya Muhammad, dari sebelah kiri. Nabi tidak jawab. Kemudian Nabi bertanya pada malaikat Jibril, siapa itu, hai Jibril, yang memanggil aku dari sebelah kiri? Hai Muhammad, bagus kamu enggak jawab. Yang manggil itu adalah orang Nasrani. Kalau seandainya kamu jawab, pasti umat kamu bakal jadi Nasrani semua. Alhamdulillah. Kemudian ada seorang nenek-nenek ibu-ibu yang tua renta, memanggil Nabi kita, ya Muhammad, hai Muhammad. Nabi pun tidak jawab. Kemudian Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, hai Jibril, siapa nenek-nenek yang tua renta itu yang manggil aku? Hai Muhammad, itu bagaikan dunia yang sudah tua, bagaikan nenek-nenek. Bagus kamu enggak jawab Muhammad. Kalau seandainya kamu jawab, pasti umat kamu semuanya cinta sama dunia. Alhamdulillah. Jadi dalam perjalanan Isra ini, bapak-bapak, ibu-ibu, ada pendengaran yang bagus kita dengar, yang bagus Nabi dengar. Ada perkataan yang tidak bagus kita dengar. Begitu juga dalam kehidupan ibu-ibu. Ada perkataan yang bagus kita dengar. Kalau kita tidak dengar, itu sangat rugi. Contohnya, zaman dulu belum ada HP, belum ada speaker, ya belum ada ya alat-alat HP, masih ada speaker, cuma ada speaker saja. Misalnya orang Rojati gusuran, bapak-bapak, ibu-ibu yang dapat gusuran, silakan datang ke kantor desa Rorengas untuk pembayaran. Itu masyarakat yang gusuran nggak ngedengar semuanya. Rugi nggak kira-kira ibu? Rugi. Waduh, Ustaz Amin nggak jadi pindah ke sini. Itu namanya perkataan, kalau kita enggak ngedengar rugi enggak ibu? Rugi. Ini musola misalnya diumumkan pakai speaker,
masyarakat Pintu Kapuk Blok Pulo yang ingin dapat beras satu karung, uang 1 juta, emas 10 gram silahkan datang ke musola. Masyarakat ini semuanya budok semuanya. Kira-kira rugi gak ibu-ibu? Rugi tuh. Rugi. Nah, kemudian ada di antara masyarakat ini yang ngedenger. Yang lain mah lagi pada tidur. Ada masyarakat yang ngedenger. Cuma 3 orang yang datang ke musola, maka dialah orang yang beruntung. Dan ada beberapa perkataan yang justru kalau nggak dengar rugi. Kalau nggak dengar rugi. Contohnya nih ibu, contohnya begini. Sepertinya kalau seandainya ada pejabat datang, bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Pintu Kapuk, siapa yang datang ke musola, kami akan siksa dengan peluru, peluru yang membuat kematian. Maka itu kalau ngedengar bakar rugi. Nah, begitu juga kehidupan bapak-bapak. Dalam hidup ini yang paling berpengaruh itu adalah pendengaran. Sehingga ulama tidak akan jadi ulama kalau dia gak ngedengar. Coba guru kita Abah Samlawi nih, kalau seandainya ketika pesantren guru nerangin ngaji gak kedengeran, jadi gak guru kita jadi kiai bebo? Gak jadi. Dokter kuliah kedokteran, tapi begitu dosennya menjelaskan pelajaran kagak kedengeran, jadi gak ibu-ibu dokter? Gak jadi. Inilah makanya pendengaran itu diutamakan. Manusia lebih bahaya orang yang tuli, orang yang budek dibanding orang yang buta. Nih bu, bahayaan orang yang budek dibanding orang yang buta. Contohnya bapak-bapak, kita punya istri budak. Nauzubillah min dzalik. Ini mah contoh. Kata suaminya, "Ibu, awas tuh di dapur ada beling." Ya, berhubung apa ibu? Berhubung budak, jalan aja. Jalan, begitu jalan kakinya kenapa, Bu? Beling. Bahaya enggak itu, Bu? Bahaya. Kalau seandainya bapak kita punya istri budak, kata suaminya, "Ibu, masak, saya udah lapar." Dia gak kedengeran. Apa jam 10, apa jam 11, kagak mateng-mateng. Marah-marah aja tuh lakinya. Kenapa sebabnya gak masak, Bu? Budak, bahaya. Maka ibu-ibu, orang yang tuli ini bahaya. Begitu juga Allah subhanahu wa ta'ala maha mendengar. Ketika Nabi kita Muhammad di tahun Isra Mi'raj adalah tahun adalah sanatul husni, tahun sedih, karena di situ Nabi ditinggal oleh istri tercinta yang sangat mendukung, Siti Khadijah, dan juga ditinggal oleh paman Abi Thalib. Nabi begitu sedih. Akhirnya Nabi mendengar ratapan Rasulnya, akhirnya diberi kegembiraan Isra Mi'raj. Dan Nabi juga mendengar, dan juga Allah subhanahu wa ta'ala mendengar. Mendengar apa? Bahwasanya ketika Nabi kita Muhammad SAW di Isra Mi'rajkan sampai rob-rob, disitulah bapak-bapak ada yang namanya mustawan. Kemudian di musawan itu ada cahaya yang sangat terang. Kemudian Nabi kita bertanya kepada malaikat Jibril, "Hei Jibril, cahaya apa yang terang, yang bukan yang terang bercahaya luar biasa?" Kata malaikat Jibril, "Itulah umat kamu Muhammad,
umat kamu yang selalu rajin berjamaah ke masjid, insya Allah. Nih makanya setelah Isra Mi'raj, mudah-mudahan nih jamaah sini rajin berjamaahnya ke masjid. Amin. Itulah bapak-bapak, maha mendengar Allah itu. Sehingga jangankan kita berkata, kita berbisik di hati, Allah mendengar. Nih Bebo, seandainya seorang anak ingin berbuat bakti kepada orang tuanya, tidak berkata dengan lisan, di hatinya berkata begini, ya Allah, di hati nih, kalau saya ada rezeki, saya pengen beliin HP ibu saya. Amin. Ternyata rezeki anaknya diberikan rezeki yang melimpah, yang luar biasa. Akhirnya dia bisa belikan HP. Alhamdulillah. Tuh Allah mah mendengar. Begitu juga kita seorang anak. Orang tua kita udah tua nih. Pengen saya ngeberangkatin haji orang tua, cuma duit dari mana? Kita enggak berkata dengan lisan. Kita berkata di dalam hati kita, ya Allah, kalau seandainya saya ada rezeki yang luas, saya pengen setorkan haji anak orang tua saya. Maka insya Allah di hati saja anak itu berkata, Allah akan luaskan rezeki kita. Inilah namanya innahu huwas sami'ul basir. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, ada sesuatu yang sangat berharga di dalam hidup ini, yaitu niat. Niat itu kita enggak bayar. Kita enggak kudu bayar listrik. Kalau kita listrik kan bayar, kalau niat mah enggak bayar. Yang penting kita niat untuk bakti kepada orang tua. Sepertinya kita niat nanti di bulan Ramadan kita ingin menyantuni yatim. Insya Allah dengan niat tadi Allah akan luaskan rezeki kita. Kita niat nih bapak-bapak, ketika kita sehat nih, di hati niat ketika kita sakit, ya Allah, kalau saya sehat, saya pengen rajin ngaji hari Minggu nih ke Majlis Salim Nurul Anwar. Amin. Kalau saya sehat, ya Allah, saya pengen berjamaah ke musola. Itu baru niat saja Allah sudah maha mendengar. Makanya sifat sam ini didahulukan oleh Allah, innahu huwas sami'ul basir. Manusia bahaya ibu-ibu kalau tidak mendengar. Kalau seandainya kita naik kendaraan padahal dipanggil oleh polisi, kita enggak mendengar, itu lebih bahaya. Baru yang kedua, sifat al-basir. Allah maha melihat. Termasuk dalam kisah Isra Mi'raj, ketika Nabi di Isra Mi'raj kan, Nabi banyak sekali melihat suatu hal-hal yang luar biasa. Di antaranya ibu-ibu, ketika Nabi Isra perjalanan darat dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, Nabi melihat satu kaum, yaitu dia menghancurkan kepalanya ke batu. Kemudian setelah palanya hancur, itu kepalanya utuh kembali. Akhirnya Nabi kita bertanya kepada Malaikat Jibril, "Wahai Jibril, siapa tuh kaum yang sengaja menghancurkan kepalanya sendiri ke batu, kemudian kepalanya setelah hancur kembali lagi?" Kata Jibril jawab, "Hai Muhammad, itu umat kamu yang selama hidupnya tidak melaksanakan sholat." Nah, hati-hati bapak-bapak ibu-ibu. Saya yakin bapak-bapak ibu-ibu orang pulau ini insya Allah semuanya rajin sholat. Amin. Itu nanti di akhiratnya seperti itu. Orang yang tidak sholat nanti kepalanya hancur. Begitu sudah hancur, kemudian dia akan kembali lagi, hancur lagi. Kemudian dalam peringatan Isra, Nabi melihat satu kaum. Satu kaum itu sedang mandi di sungai. Sungainya ini penuh darah, ibu. Darah, banyak darah. Kemudian Nabi bertanya pada Malaikat Jibril, "Wahai Jibril, siapa itu kaum
yang mandi di sungai, berenang di sungai, sungainya penuh dengan darah. Malaikat Jibril menjawab, "Hai Muhammad, itu umat kamu yang selama di dunianya makan uang riba." Nauzubillah min. Itu banyak sekali melihat. Kemudian Nabi melihat lagi, melewati lagi satu kaum. Kemudian satu kaum itu ibu-ibu ya menghancurkan tangannya. Tangannya ini digigit. Ya, digigit oleh giginya sampai hancur. Kemudian sudah hancur, kemudian utuh lagi, kembali lagi tangannya. Kemudian Nabi kita bertanya pada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, siapa kaum itu yang mana tangannya dihancurkan oleh gigi, setelah hancur kemudian kembali lagi?" Maka malaikat Jibril menjawab, "Itu umat kamu Muhammad yang selama di dunianya dia tidak mau bersedekah kepada sesamanya." Na'udzubillah min. Ini ada kisahnya di kitab Dardir semuanya. Itu namanya innahu was-sami'ul basir. Kemudian dalam kehidupan ini bapak-bapak, Allah maha melihat segala bentuk amal kita, dan termasuk manusia diberikan modal penglihatan. Ini tujuannya penglihatan ini sebagai iktibar, pelajaran. Makanya di dalam Al-Qur'annya fatabiru ya ulil absar. Orang yang diberikan penglihatan itu tujuannya menjadikan cermin. Contoh begini, ibu-ibu, contoh ada seseorang perempuan misalnya karena kurang imannya terhimpit oleh ekonomi, kemudian dia menjual harga dirinya jadi pelacur. Kemudian setelah beberapa tahun lamanya perempuan ini dapat musibah dari Allah, siksaan, kena penyakit HIV. Pak tabiru ya ulil absor. Akhirnya ketika melihat, subhanallah, Allah maha waspada, karena amalnya buruk Allah berikan dia siksaan. Itu sehingga jadi cerminan. Maka kita sebagai manusia harus menjauhi larangan Allah. Setiap ada larangan Allah pasti ada musibahnya. Itulah tujuannya innahu huwasami'ul basir. Kita lihat lagi bapak-bapak, ada orang yang maju rentenir jadi bos. Kemudian kita lihat pertama istrinya diberikan penyakit yang berat, meninggalnya juga tidak baik. Setelah istrinya meninggal, suaminya lagi penyakitnya yang luar biasa, tidak masuk akal. Maka inilah Allah berikan modal kita. Kita melihat orang seperti itu bukan untuk jadi bahan omongan, bukan kita cerita sama orang, lu tahu gak sama dia, kita gunjing dia, kita jelekan dia, tidak. Tapi semata-mata kita jadi itibar. Oh begitu ternyata, senangnya hanya 10 detik, hanya sebentar, tapi siksaannya yang begitu pedih. Begitu juga bapak, kita ambil cermin setiap orang yang meninggal. Setiap orang meninggal kita ambil cermin. Kenapa? Kita lihat ibu-ibu, tetangga kita, saudara kita, kerabat kita, teman kita. Coba perhatikan setiap yang meninggal, itu keadaan meninggalnya beda-beda. Ada yang meninggalnya gampang, gak ketahuan lagi sekaratnya, terus meninggal. Terus meninggalnya malam Jumat lagi. Oh akhirnya kita jadikan itibar. Oh begitu dilihat, ternyata dia akhir hayatnya rajin ngajinya, taubat terus, mohon ampun, rajin ke masjid. Oh berarti saya juga itibar. Kalau pengen meninggal mudah seperti itu, harus rajin ngaji, banyak ke masjid, banyak istighfar. Maka insya Allah nih masyarakat pulau, mudah-mudahan dengan itibar ini besok hari Minggu biar ngaji semuanya. Amin.
Tapi tidak sedikit Bapak, ada orang yang sekaratnya susah. Pernah saya dipanggil, tapi sekarang mah saya gak mau lagi dah. Ada orang yang sekarat saya dipanggil, saya bawa siwak. Kemudian saya siwakin terus. Begitu dia sekarat, dia bangun, kirain mah mau sembuh. Ternyata bangunnya itu loncat-loncat. Setelah sudah loncat, keluar dari mulutnya busa yang begitu banyak. Matanya melotot. Nauzubillah min. Akhirnya Pak Tabiru yang besar, apa amalnya? Oh, ternyata dia tidak pernah sholat. Oh, nauzubillah min. Itu begitu Pak Tabiru, mata kita itu bukan untuk jadi bahan gunjingan menjelekkan orang lain, menjadikan itibar. Begitu juga Pak Tabiru Ansor, kita perhatikan Bapak-bapak. Sekarang banyak di antara kita yang sudah menjadi tua renta, punya anak banyak. Ibu A ini sudah tua, Ibu B sudah tua. Apa bedanya? Kalau Ibu A anaknya perlu-perlu. Tiap hari anak yang ini bawain nasi, bawain lauk ini, bawain ayam, bawain daging. Kalau lebaran anaknya 10, nyalinin 10. Kita perhatikan. Orang tua yang satu lagi si B, anaknya banyak tapi gak ada yang peduli. Padahal udah sakit, gak ada yang bawa ke rumah sakit. Tiap hari makan, gak ada yang bawa menu makan. Lebaran gak ada yang nyalinin. Nah itu jangan jadikan kita bahan gunjingan, tapi jadikan bahan itibar. Oh ternyata Allah maha waspada. Biru aba'akum tabirru abna'ukum. Kita dulu yang harus bakti kepada orang tua, nanti Allah gerakan anak kita bakal bakti kepada kita. Amin. Oh ternyata si kakek, si nenek yang sekarang anaknya perlu, dulu masih mudanya perlu. Alhamdulillah. Sekarang si kakek B, si nenek B, kenapa anaknya gak perlu? Oh dulu masih mudanya dia gak perlu. Tuh itulah ibu-ibu, tujuannya Allah berikan kita mata. Innahu wasami'ul. Apalagi bapak-bapak, kalau kita perhatikan masalah sedekah. Orang ibu-ibu kalau berani sedekah, kita lihat, waduh kenapa dia nih maju? Oh ternyata dia berani sedekahnya. Berarti saya juga kalau ingin maju harus berani sedekah. Dan kita perhatikan bapak-bapak, kenapa di antara orang yang tidak maju merosot? Oh, karena dia kurang sedekah. Akhirnya Allah tidak berikan keberkahan. Itulah tujuan-tujuan Allah berikan kita pendengaran dan penglihatan. Oleh karena itu dengan peringatan Isra Mi'raj ini, mudah-mudahan kita semua yang hadir khususnya masyarakat pulau diberikan pendengaran ini supaya tambah rajin ibadah. Amin. Ibaratnya ibu-ibu, kalau ada di musola manggil masyarakat pulau, siapa yang ingin beras satu karung, uang 1 juta, kemudian ya emas 10 gram, datanglah ke musola. Itu ibarat panggilan ngaji. Jadi yang datang itu bakal beruntung. Cuma kalau panggilan beras, beruntungnya di dunia. Kalau panggilan ngaji, insya Allah beruntungnya di akhirat. Amin. Oleh karena itu mari kita baca Fatihah. Sekali lagi mudah-mudahan seluruh panitia yang telah berjerih payah dalam suksesnya acara ini, sekali lagi mudah-mudahan diberikan rezeki yang berkah, kesuksesan, dan seluruh donatur dibalas dengan rezeki yang berlipat ganda. Kita semua yang hadir di sini mudah-mudahan diberikan pendengaran-pendengaran yang tambah berkah, penglihatan-penglihatan yang itibar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tatmainu biha qulubuna wa tanfa biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tuhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha ulumal laduni wa tukrimuna biha bisa'adatil karamati mayadriyatina wa tuksuru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa atba'ana wa tarzuqana Allahumma tama nikmatika tama rahmatika tama ridwanik wa salli wa sallim wa barik alaihi wa sahbihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amata ila yaumin tuhsarfikul ajmain Rabbana atina bid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah tawakina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baru saja kita dengarkan bersama-sama siraman rohani dari guru kita. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bisa bermanfaat untuk kita. Mudah-mudahan setelah acara ini kita lebih baik lagi, dan mudah-mudahan setelah acara ini kita bisa rajin menuntut ilmu agama agar kita mendapatkan keberkahan dunia dan akhirat. Kami atas nama panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para tamu undangan, baik yang jauh maupun yang dekat. Maka dari itu kami tutup dengan Alhamdulillahirrabbil alamin.